Nyob zoo ib tsoom niam txiv thiab ib tsoom phooj ywg txhua txhua leej txhua tus, hnub no kuv muaj sij hawm rov qab los ntsib nej sawv daws dua lawm thiab. Kuv yuav los tham txog ntawm tus tub hluas thiab Ntxawm Faj nkawd uas tus tub hluas tau hu xov tooj yaum Ntxawm Faj kom mus nrog lawv noj tshoob es mus hu nkauj rau lawv lub rooj tshoob, tab sis mas no tus tswv cuab ntawd nws kuj ho tsis pom, nws kuj ho tsis paub Ntxawm Faj ces nws kuj tsis pub Ntxawm Faj hu nkauj, kuj kaw qhov rooj, muab Ntxawm Faj ntiab rov qab los tsev ua rau Ntxawm Faj chim heev li. Ntxawm Faj yuav muab tus tub hluas ntawd nplua 2 lab los kho Ntxawm Faj lub ntsej muag, Ntxawm Faj thiaj li txaus siab thiab tsis chim rau tus tub hluas ntawd. Yog li ntawd peb mus mloog Ntxawm Faj hu xov tooj nrog tus tub hluas ntawd sib tham txuas ntxiv tom ntej no mus. Kuv mus tsev. Koj mus tsev los? Koj nyob tsev hav ntoo los koj mus rau pem no hav tsov ua? Kuv nyob tsev hav ntoo. Koj mus hav tsev hav ntoo. Tib pliag tib pliag mus, tib pliag mus. Li los? Koj muab xab mais koj txiv me. Kuv caij mus tsev os. Koj caij mus tsev koj? Es koj lub xe ne? Kuv lub xe nag hmo kuv tus tsim nrog kuv caij mus. Neb ib lub rau pem koj los? Kuv cov dab laug hais tias caij mus no es caij mus. Caij ob lub rau pem koj du lug los? Lawv hais tias nej pom xeeb thov kuv tag zus mus ua li no mas puas koob puas npe thiab ua khib theev, nej muab qhov nyiaj ntxuav ntsej muag mas thiaj li tso tsheb no, tus caw ces koj lawv kom kuv caij koj lub mus no. Li ntawd na. Ntawm koj wb ces hais koj, lawv ces lawv cov tib neeg yog tim lawv xwb tsis yog tim no, lawv ua li ntawd xwb tsis ua cas. Tab sis lawv nag hmo kuv yeej xav tias lawv ua phem ntawd tab kuv yog koj li neeg koj caw, tsim nyog koj twb hais ib los lawv tab koj twb tsis hais thiab qho los nej fiv qhov nyiaj rau kuv tab sis nej tsis muab ib qho los koj twb tias nej yuav ua kuv luag mus dhau plawv tas xuas tab nej yuav muab kuv tso pov tseg tsaus ntuj nti. Qhov no yog ib qhov khib tiag tiag hab. Tus yim Hmoob ko has lus mob ib yam li ko mas twb tsis tsim nyog. Qhov no yog kuv mus ua kuv noj nej ntaus maiv thov ua rau kuv puas koob puas npe thiab ib qho los nej ua khib heev. Yog koj xav nrog kuv txiv lawv tham ces kuv muab lawv xov tooj koj hu rau lawv. Koj ntawm koj wb yeej tsis ua cas, vim tsuas lawv ua li ntawd rau koj wb xwb, ntawm koj wb yeej tsis ua cas dab vim kuv xav tias koj nyob nram no yog koj mus pem koj no ces kuv muab rau nram hwm no lawm. Li ko no ces ua li cas vim kuv tseem nyob deb tsis pom qab cas lawm. Txawm nyob qhov twg los kav liam koj tab sis lawv caw koj, koj caw kuv, nej ua rau kuv poob ntsej muag thiab puas koob puas npe. Li ntawd nej twb fiv qhov nyiaj, nej tsiam nyiaj ces li muab lub tsheb rau nej no. Nag hmo nej muab kuv ntiab hais khib npaum li ntawd na, nej tseem hu mus hais Nkauj Lis hais tias nej caw tau ib tug ntxhais zoo nkauj tuaj tab sis niam txiv tsis pub nyob li, es niam txiv txawm tag zus li tsis mus tsev lawm. Qhov no yog nej chob kuv tab sis nej tseem dag li ntawd rau Nkauj Lis thiab Nkauj Lis yog kuv li viv ncaus na. Nej xav tias nej lawv ua xwb tsis zoo no, ntawm qhov lawv xwb, lawv hais li cas nyob ntawm lawv xwb. Kuv yog neeg muaj siab muaj ntsws, nej ua khib heev nej tseem mus dag li rau kuv tus niam laus Nkauj Lis thiab na. Kuv qhia rau nej paub tias Nkauj Lis sib txheeb tshaj na. Qhov ntawd ces lawv xwb, ntawm koj wb yeej tsis muaj cas, tsis muaj dab tsi os. Nej tsiam 2 txhiab nyiaj tuaj ces nej lub tsheb ces nej thiaj tau. Kuv ces kuv tsis los yim Hmoob ko xov tooj, ces lawv hais koj caw kuv xwb ces tsam no kuv paub hais koj xwb saib nej hais cas. Hais koj, ntawm koj wb ces yeej tsis muaj ib yam dab tsi os. Tab sis ntawm qhov hais rau koj tias ib qho zoo siab tshaj plaws ntawm koj wb ces yog koj tsis kam nyob nram no ces mus los pem koj, yog tsis no ces mus tsev lawm thiab ntawd. Koj mus tsev los kav liam koj, yog tias kuv yog tus uas nej fav ua rau kuv poob ntsej muag tas, ua rau kuv xuas tsaus ntuj nti ntuj teb tag hmo, hais rau nej paub, cov laus lawv tsis zoo siab thiab, nej tsiam 2 txhiab nyiaj ces kuv thiaj yib thiab, lawv thiaj yib thiab no. Kuv qhia nej paub li ntawd xwb os, nej lub tsheb yog nej yuav ces nej yog tus lav ua rau kuv thiab kuv los deb tas npaum ib nrag ntuj. Nej fiv 1 txhiab nyiaj rau kuv, Kuv cov nyiaj kuv ua ib hnub kaum ntau triệu kuv twb tsis ntshaw nej cov nyiaj tab sis nej ua rau kuv paub ntsej muag, nej tsiam ob triệu tuaj ces kuv qhia nej lub tsheb rau nej. Hmoob tias Hmoob thov ntawm koj wb no, Hmoob xav tias ntshe koj wb ua tau, Hmoob xav ntawm koj mas koj ua tau no, tab sis qhov tiag tiag ces Hmoob muab saib tsis taus ib, Hmoob saib tsis taus koj yog ib tug neeg, Hmoob tsis paub tab Hmoob muab saib tsis taus koj lawm. Qhov thib ob no ces Hmoob tsis pom qab hais li cas. Tab sis qhov kuv zoo siab, qhov kuv tsis xav hais nej no ces kheev lam nag hmo koj kam nrog kuv los txhob ua cov num ko lawm ces tej zaum kuv tsis hais. Tab sis kuv twb tsis xav tab kuv los txog kuv hais kuv cov dab laug lawv mam li hais li ntawd xwb ces kuv thiaj li zwv lub tsheb no mus lawm. Es yog tias kuv kuj muaj neeg zwv lub tsheb no tuav cia, yog tias nej tsiam ob triệu nyiaj ces qhia nej tsheb rau nej, ho yog tias nej tsis kam no ces kav liam xwb, nej lub tsheb kuv muag thiab ntxuav kuv lub ntsej muag thiab. Nyiaj kuv muaj luam lug lawm tab sis qhov no yog tib neeg lub siab rov taw tuam ntuj rau kuv lawm. Yog kuv xav rau ntawm koj ces kuv tsis hais tab sis vim yog tais koj na yom. Koj yeej xab diam nag hmo koj hu rau kuv pem hav tsuv koj twb hais ib lus tias tus yawm no yeej tso fiab kom kuv nrhiav thiab. Nws yeej hais tias yog koj ces nws twb paub paub lawm, koj tuaj los tsis ua cas no, nws twb paub paub koj lawm thiab, koj yeej hais li ntawd kuv li tuaj puas yog? Koj yeej hais tas siab tas ntsws, koj thov koj hais tias saud muaj ntuj hauv muaj av, koj yeej tsis dag kuv li. Nyiaj ces koj li mam muab, koj yeej hais li ntawd, hnub no yog koj tsim tuaj kuv ces kuv muab tsheb. Raws li peb mloog tag los ntawd yog tus tub hluas uas hu Ntxawm Faj mus koom lawv lub rooj tshoob, es mus txog ces nws ho tsis paub Ntxawm Faj lawm ces lawv muab Ntxawm Faj cem ntiab cem ntiab, tsis pub Ntxawm Faj hu nkauj los nws tsis ho tsis tiv thaiv Ntxawm Faj thiab no na yom. No Ntxawm Faj tsis txaus siab ces Ntxawm Faj yuav muab nws nplua 2 lab coj los kho Ntxawm Faj lub ntsej muag, vim yog hais tias nws tsis muab 2 lab tuaj kho Ntxawm Faj lub ntsej muag uas poob lawm no ces Ntxawm Faj yuav tsis kam nws lub tsheb rau nws, ces Ntxawm Faj yuav muab nws lub tsheb ntawd coj mus muag, coj los ntxuav Ntxawm Faj lub ntsej muag thiab coj los kho Ntxawm Faj lub ntsej muag kom rov qab zoo li qub. Ua li cas yuav mus xav hu nkauj rau lawv lub rooj tshoob ua luaj li thiab? Ua li cas ho yuav mus xav koom lawv tag npaum li ib nyuag riam nyiaj xwb na, es deb li deb ua cas yus ho muaj peev xwm yuav nqis peev mus koom lawv mas? Yog hais tias lawv tus tswv cuab ntawd twb tsis caw yus na, es yus ho yuav mus ua dab tsi? Ib tug neeg pem toj nram hav los hais yus los yaum yus xwb na, hu xov tooj rau yus xwb na, es yus ho yuav mus ua dab tsi? Tsim nyog mas yog hais tias tus tswv cuab ntawd caw kiag yus lawm, saib yus yog ib tug neeg tseem ceeb lawm no mas yus thiaj li mam li mus. Yog hais tias yus txheeb ze lawv thiab no lawv hu xov tooj rau yus mas yus yeej mus koom thiab los mas. Yog hais tias yus txheeb ze lawv, ho tsis yog cov txheeb txheeb ze ze yus tsuas paub lawv xwb no los kuv xav hais tias yog hais tias tus pem tus nrad yaum yus xwb mas twb tsis tsim nyog yus yuav caum lawv qab mus li ntawd lawm na. Vim rau qhov hais tias no lawv twb tsis hais yus na es yus ho yuav muaj ntsej muag nyob nyob es cia li yuav mus tshwm. Ces lawv kuj hais tias, o, peb twb tsis hu twb tsis yaum li cas niag ntawd nws ho tuaj txog ntawd ne, no rau yus thiab lauj. Ib pliag lawv hais tias ua cas yuav nqhis nqaij luaj li, tseem twb tsis hais ib los li ho tuaj mus koom tib si thiab, o, txaj muag dhau no rau yus thiab. Es hnov lawv hais lawv yaum xwb no ces lawv, xyov lawv dag los xyov lawv ntxias lauj. Kuv xav hais tias qhov ntawd mas tej zaum ntshe lawv xav kom yus mus, xav kom Nkauj Ntxawm mus kom puas koob puas npe ces lawv kom Nkauj Ntxawm mus xwb. Yog hais tias lawv xav kom mus es kom no tus tswv cuab ntawd twb tsis paub es lawv xav kom mus kom puas koob puas npe kom raug lub teb chaws hais no ces, o, yuav ntxias li cas los ntxias lauj. Ntuj yuav vau av yuav pob los yeej yuav txheem tib si lauj, li Nkauj Ntxawm hais lauj. Tsuas yog kom hais tias nws siab muag es nws mus tau xwb na. Mus txog nrad ces ua cas thiaj tsis yog nws ntxias. Mus kawg mus txog nrad na es lawv hais tias lawv tsis paub, lawv tsis tau caw, lawv tsis pub mus hu nkauj, lawv kaw qhov rooj nrov pag es lawv cem taw tes ntshis rau xwb es. Kawg hais tias tus hu thiab tus caw Nkauj Ntxawm mus ntawd nws twb tsis kam tawm los thaiv tiv thaiv li. Vim li cas nws thiaj tsis tiv thaiv? Nws paub hais tias Nkauj Ntxawm no tsis yog ib tug neeg zoo na, Nkauj Ntxawm tsis yog ib tug neeg txim txiaj yuav tsim nyog nws muab nws lub ntsej muag ntawd coj mus thaiv Nkauj Ntxawm na. Nws coj mus thaiv, nws muab nws lub ntsej muag nws tus kheej ntawd coj mus thaiv Nkauj Ntxawm ces kuj ua rau nws poob ntsej muag lawm thiab. Ces teb chaws kuj yuav hais nws, cov neeg nyob ib cag ob cag ntawd, tus twg los tus no sib tw ntsia nws zom zaws xwb ces nws kuj txaj muag nws kuj tsis tiv thaiv. Yog li ntawd ces nws twb txhob txwm hais tias nws yuav coj nkauj ntxawm mus kom lawv teb lawv chaw kom teb chaws saib los yog hais tias kom tswv cuab ntawd ua li ntawd rau nkauj ntxawm no na. Ces nws yuav mus thaiv nkauj ntxawm ua dab tsi? Mas qhov ntawd mas nws yeej tsis thaiv lawm, txawm hais tias yog kuv yog tus dag los kuv yeej tsis thaiv ib yam nkaus li thiab os. Rau qhov mloog tus es tuaj hu nkauj ntxawm ntawd mus koom lawv lub rooj tshoob es thaum nkauj ntxawm rov qab los tsev nkauj ntxawm hu xov tooj nrog nws tham no na, ces nws yeej poob ntsej muag kawg nkaus li thiab nws yeej teb tsis tau nkauj ntxawm ib los li lawm. Tab sis mas nkauj ntxawm twb hais tias nkauj ntxawm khwv leb nyiaj ntau, nkauj ntxawm tsis ntshaw lawv cov nyiaj ntawd no, yog vim li cas nkauj ntxawm ho mus tsib ntawm qhov 1 lab ne nws ntiav nkauj ntxawm mus hu nkauj ntawd mas. Yog hais tias nkauj ntxawm tsis ntshaw nyiaj no mas nkauj ntxawm qhov 1 lab ntawd mas nkauj ntxawm yeej tsis tham txog li na. Yog hais tias kho no ces nkauj ntxawm yuav tsum hais tias nej muab npaum li no los kho kuv xwb no. Es nkauj ntxawm ho yuav mus tham txog qhov 1 lab hais tias no, kuv nej twb hais tias nej ntiav 1 lab rau kuv no, kuv tuaj txog nej twb tsis muab ib qho nyiaj rau kuv li no thiab na. Thiab nkauj ntxawm os, yog hais tias nws tus ntawd nws dag koj mus xwb es tswv cuab tsis paub no yog vim li cas koj thiaj li cem tswv cuab? Koj mus cem tswv cuab li ntawd ib pliag tswv cuab tsis txaus siab ces tswv cuab ho ua ib zaj lus tuaj rau koj ces koj yuav tau poob nyiaj kho tswv cuab li ub li no thiab. Yog li ntawd mas yog hais tias tswv cuab tsis hais li cas tuaj no mas kuj kav liam, yog hais tias hais tuaj no ces tej zaum koj yuav tseem yuav tau ntsib plaub thiab na nkauj ntxawm na. Yog li ntawd tus tub hluas txoj kev dag nkauj ntxawm mus li ntawd los nws kuj tsis yog lawm thiab nws kuj tsis zoo dag li ntawd na. Mas qhov ntawd kuj ua ib txoj kev kawm rau tus tub hluas ntawd loj kawg nkaus li thiab. Thiab yog hais tias dag li ntawd ces li cas los yeej yuav tau ntsib plaub li na. Yog hais tias dag lwm leej lwm tus los yog lawv tsis txaus siab ces lawv yeej ua plaub ib cag tuaj rau li os. Yeej yuav tsum tau poob nyiaj poob txiaj me ntsis coj los kho lawv ntxuav lawv ntsej muag li nkauj ntxawm hais ntag os. Ho ntawm nkauj ntxawm los nws kuj yuav yog ib qho kev kawm rau nkauj ntxawm thiab. Yus yuav tsum tau xav hais tias yus twb tsis yog ib tug nkauj xwb, yus yog ib tug poj nrauj ob peb tom txiv li ntawd lawm. Yog vim li cas lawv rooj tshoob es lawv cov tub nyab lawv tseem tab tom pib tsa lub neej kom vam meej lawv tom ntej, lawv xav kom lawv lub neej zoo, lawv xav kom lawv tej tub tej nyab lub neej vam meej zoo tom ntej lawv thiaj li yuav caw yus ua dab tsi. Yus yog ib tug poj nrauj ob peb tug txiv li ntawd, lawv tsis xav kom lawv tej tub tej nyab pom yus, lawv tsis xav kom muaj ib tug poj nrauj poj ntsuam los yog poj tso li ntawd mus koom lawv lub rooj tshoob es kom nws tsis zoo nkauj na. Ces lawv thiaj li tau ua li ntawd rau nkauj ntxawm lawm los qhov ntawd nws yog ib txoj kev kawm rau nkauj ntxawm, thiab nws kuj yog ib txoj kev kawm rau txhua leej txhua tus uas poj nrauj poj ntsuam los yog txhua leej txhua tus uas lawv tsis tau caw, tus tswv cuab tsis tau caw, hnov luag tej tom tej yaum xwb ces yus cia li nrog lawv mus es yus ho yuav mus ua tus neeg ntsej muag loj loj ntsej muag tuab tuab es yuav mus hu nkauj muaj xav lees ntxiag rau saum lawv lub ves thi na. Ces qhov no yog ib txoj kev kawm uas loj kawg nkaus, peb sawv daws yuav tsum tau xyaum thiab yuav tsum tau saib qhov tseeb es mam li mus thiaj li tsis yuam kev li no na. Yog li ntawd kuv tsuas los ntsib nej li no lawm xwb, peb mam li sib ntsib lwm daim tom ntej ntxiv mus.